Hey Studio 24 Lover, con ta? E siman aki nos tin un programa interesante atrobe y nos tin un profesional den cas. Nos tin Irodis Senche Coprá, cu ta terapeuta di pareha y nos ta e combersa riba e topico Secreto den pareha, esaki por? Laga nos pan wak esaki despues di break. Bo ta bisa kiko ta bo entrada, bo ta bisa si bo hasi un fiansa pa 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 proteha bo kas, bo kasá no tin mester di sa. Tambe hende muhénan bo ta haña bo ku ta haña ku no tin mester bisa bo kasá tur kos, ku bo ta malu por ehèmpel no tin mester kasa su kabes ke kos ei, tipo di kos asina bo ta tende. Ey Studio 24 Lover, awe nos ta papia riba un topico masha interesante. Y Rodis, danki pa tuma nos invitacion na serio. Pasobra awe nos ta papia over di secreto di e cas aki. Zuleika, un danki na abo tambe pa tin mi den bo programa awe. I lo di sekreto. Kon nos ta bai deal ku sekreto? Sigur ora nos tin un pareha. Komo hende hòmber tin cosa ku bo no ta konta bo pareha. Mi kasá no sa kuma fiesta en ese ku Pero e cosa ta hopi stress, si. Kon nos ta kuminsá ku e área ei di sekreto? Kon nos ta komuniká te pa nos tin un sekreto? Wak, hopi bia bo ta drenta un relashon ku ya, situashonnan den bo bida. Anto hopi hende ta kis pa tene sierto partinan di nan bida un sekreto. E por ta di. Bin di diferente motibu. Hopi bia den nos kultura tambe bo ta haña bo ku bo ta siña ku komo hende hòmber tin kosa ku bo no ta konta bo pareha. Hopi bia bo ta haña den e kaso ei ta tokante sèn. Bo no ta konta tur kos. Bo no ta bisa kiko ta bo entrada. Bo no ta bisa si bo hasi un fiansa pa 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 protehá bo kas. Bo kasá no tin mester di sa. Tambe hende muhénan bo ta haña bo ku ta haña ku no tin mester bisa bo kasá tur kos. Ku bo ta malu, por ehèmpel, tin mester kansa su kabes ke kos ei. Tipo di kosnan asina bo ta tende, si, bo ta tende den nos komunidat ku ta bin pa misa for di kustumbernan ku den e tempu di awe parehanan no ta konta otro tur kos. Awor bo por puntra mi si kiko si, kiko no, anto nos ta yega e ora ei na e sekretonan ku di bèrdat tin un influensha riba bo relashon òf riba e otro persona. Anto atrobe e no ta un kos fásil, pero ta un kos si esensial pa bo hasi. Dikon? Tene un sekreto riba su mes ta algu ku ta kosta bo hopi energia. E ta pone ku emoshonalmente bo ta biba konstantemente den strès, dependé naturalmente kiko ta e sekreto, bo ta biba den strès, bo tin ku skonde algu. Bo tin ku ta konsiente ku ei mi por papia di hopi bia bo tin un tema, un topiko ban bisa bo ta skondiendo ku bo hasi un fiansa. Mi ta skonde ku pa mi kasá ku mi hasi un fiansa serka bo di sinku shen florin pa mi a paga un kos den banda. Mi tin ku keda kòrda kada bes ora mi papia over di Zuleika over ora mi papia over di ma tuma sinku shen florin serka bo pa mi kumpra un wasmashin. Mi tin ku kòrda ora mi ta papia di Zuleika, ora mi ta papia di wasmashin, ora mi ta papia Di por ta tur luna mi tin ku paga bo shen florin, ora mi papia dikon mi sèn a kaba e luna aki atrobe. Kada bes di nobo e topiko ei ku nos a bisa el a kaba na ora ku mi a fia e sèn sa Zuleika, kada bes e topiko ei ta bini dilanti enton ami tin ku keda ta konsiente pa mi no papia nada pa mi kasá no sa ku mi a fia e sèn ei sa Zuleika. Pero e kos ei ta hopi strès si. Eksaktamente. Dus tene sekreto ta trese hopi strès emoshonal pa e persona ku ta wanta e sekreto. Pero oke. Mi ta comprende paso ok si bo ta bay bo ta den un relacion bo ta cumpra un ami no ta comprende dicon lo bo no lo bisa bo casa cu lo bo lo cumpra un wasmachine pero ok tambe mi no ta kere cu lo nos lo no por elabora riba loke abo ta gana of ami ta gana bo sa bo bo por tene un cos en secreto pero tin cos cu bo tin cu mester por dialoga ok awor. Ta mesun kos ta konta ora ku bo ta bini den un relashon nobo. Por ehèmpel, ami ku ku Wincho nos a konosé otro siman pasá, nos a pas, nos a gusta otro, nos a kuminsá tin un relashon, nos a disidí ku nos ta kasa, despues seis luna nos a drenta e botro matrimonial. Anto ya. No, nos ta fast pasobra ke men bida ta bai laga nos pakiko warda shon. Oke, anto e ora ei. Esei ke mer ku mi tuve konta Wincho over di mi ex, over di Orzair, over di Alexander, ki dia m'a m'a bula un muraya pa mi bai atendé un ratu ku Renzo. Ke men tur e kos mi tuve kont'é tambe òf òf ta kos ku ta bai pasa di awor aki pa ku e relashon? Si tin si e tin influensia riba e relashon ta bon pa konta. Por ehèmpel, bo ta tin den bo trayektoria di bida bo ta tin Orzair, bo ta tin Renzo, anto bo ta tin un hende mas. Ta kere ta dje interesante ei pa bo konta konta Wincho. Wincho. Pero si bo ta tin un andanada, por ehèmpel. Andanada, ya. Anto Na e momento aki, pa ekis rason bo a disidí ku no, Wincho ta esun ku bo ta bai settle kuné. Mi ta kere ta great pa Wincho sa ku bo tabata un tiki lòshes den kaya. Paso ora ku e kana konfrontá hende, e tin ku sa tambe kon e tin ku posishoná su mes ekonómiko dje Pero, hendenan aki. pero Arzair i Renzo niun di hendenan tin nada di bisa. Nan tin ku wanta ku ta un sekreto di nos Laat mi di tur duna bo otro tijd. ehèmpel. Ban bisa Orzair ta bisiña Wincho. Ya. E ta traha ku Wincho, e ta atendé ku Wincho tur dia. Kon great lo ta pa abo di sa esei di Wincho? Anto ku Swina ta biba banda di bo tur dia. Anto Wincho ku Swina tambe ta tin un vriahe di basta largu. Ya, ya, ya. Tur informashon ku tin un balor agregá pa bo bisa den bo relashon, si Orsaí no ta no ta mira Wincho òf ta mira Wincho dos tres bia pa aña, Kisas no ta dje importante pa bisa, pero si e e e tin un implikashon pa e otro, semper bo tin ku purba pensa, Kiko ami lo a preferá pa sosodé den un situashon asina aki? Dero bo ta bin haña e situashon den ke pareha ta bisa, Sí, pero bo por a bisa mi. Korekto. Pasobra tòg kon ku bai bini ora bo ta trese duda, bo por trese duda ora den e relashon, pasobra dikon lo bo no lo bisa mi si no tin nada? Esei ta un parti hopi importante di tenementu di sekreto. Ku na momento ku e hende ta sospechá ku tin un sekreto, e ta trese duda. Anto duda ta un kos ku ta kuminsá hopi proseso negativo pa ku bo relashon. Papiando di duda, nos a papia hopi bia di un aspekto ku Ta hopi interesante mi mes ta haña. Hopi bia hende muhé ta bisa bo, den kaso ki ku e hende hòmber ta skondiendo algu, e hende muhé ta bisa bo tin un sixth sense, tin un sentido èkstra ku tin bia bo pone su dedo riba e kos pero e sa ku tin un kos. Anto hopi hende hòmber ta bisa no e kos ei ta koe kèns, ta koe loko, apesar ku nan tambe tin ora ta puntra mes pero konchale kon e muhé por sa e kos ei? Nos no tin ke speshal. Cabayero. Nos tin un antena. Hopi tempu pasá ora mi a kuminsá tene e par di e sixth sense aki mi tambe a kuminsá eksperensi'é komo hende muhé. Bo mester mi ta un hende hopi teorétiko, mi ta gusta wak kiko sientífikamente ta wòrdu bisá di e tema. Anto tin un splikashon p'e. Konta mi. Hende muhé hopi bia ta mas emoshonal ku hende hòmber. E no ta absoluut ku no tin niun hende hòmber ku tambe por tin e mesun eksperensia aki, pero si nos kategorisá hende muhé ku hende hòmber por lo general, hende muhé tin hopi bia ta mas emoshonal ku hende hòmber. Esei ta hasi nan tambe mas emoshonal reseptibel pa informashon. Dus emoshonalmente nan ta mas gevoelig pa mira kiko e otro ke komuniká òf no ke komuniká ku su aspekto non-verbal. Tin teorianan ku ta bisa ku ántes hende muhé hopi bia dor di falta di posishon, dor di falta di magt, tabata mas bien opservá, nan tabata kana banda di hende hòmber ku si tabatin poder, pero nan tabata haña espasio pa opservá hopi. Otro teoria ta bisa ku hende muhé hopi bia tin ku sòru pa su kasá i su yunan. Dios ta haña el obligá na train di mira señalnan. emoshonal ku ta wòrdu dirigí na nan. Anto esei ta pone ku e hende muhé ta desaroyá tambe e gevoeligheid aki pa por mira kosnan, señalnan non-verbal hopi bia ku ta wòrdu mandá anto ku nos a eksperensiá komo e sixth sense, komo e e onderbuikgevoel ei ku ta bisa bo algu ku por ta bo a persibié pero bo mes no ta Konsiente no ta sosodé riba un nivel konsiente pero supkonsiente, anto ku ta duna bo informashon ku ei tin algu einana ku por ta mi no por pone mi dedo riba dje. Wincho ta bezig ku algu. Wincho ta bezig. Laat nos bai pa un break i djis nos ta bai. Dus bo no ta yuda e rekuperashon di konfiansa na momento ku bo no bisa tur e bèrdat un bisa. E por ta zona kort door de bocht lokual ku mi ta bai bisa, pero e no ta otro ku esei. Hey Studio 24 Lover, nos stay back ku Irodis. Um, tokante di Wincho, nos a, a sera nos prome parti unda nos ta bisa Wincho um, ta bezig ku algo. Pero laat nos bolta word ki Swinda ta bezig ku algo. Swinda a ripará ku últimamente Wincho ta laga hopi di deseá, kariño no t'ei, e amor no t'ei, atenshon no t'ei. Anto Swinda a haña un maner ku por a yud'é den su kurá i nan tabatin un kontakto, nos ta laga e kontakto na imaginashon di tur hende. En ieder geval e kos ta kansa Swinda hopi. Pa mi bisa bo tambe ku der tussendoor Wincho ku Swinda tin un account unda ku nan ta buta sèn huntu. Anto e maner ku ta yuda Swinda de bes en kuando a pidi Swinda algu di sèn ke men esei a buta ku e problema ta mas grandi paso bo ta ripará ku bo no ta bai haña e sèn bèk pa bo but'é, bo tin un situashon ku a bira un tiki tóksiko anto bo ta mira ku bo tin ku bai bisa e sekreto aki promé ke bira un problema mas grandi. Awor kon nos ta bai prepará Wincho den un kaso asina? Pa Swinda por splik'ele unda ke el a faya, no solamente físikamente, emoshonalmente, pero tambe finansieramente el a hunga den e pòt unda ku Wincho ku Swinda tabata tin. Kon nos ta prepará nos pareha pa yega riba un nivel di di bisa un bèrdat asina intenso? Bo sa Zuleika, bo no por prepará bo pareha pa esei, simplemente pasobra e no sa. Bo no por prepará, mi por prepará pa un kos ku mi no sa di dje. Abo ku ta esun ku tin e sekreto por prepará bo mes. Ta hopi bon pa bo ta konsiente ku ora bo ta bai konta Wincho, Wincho ta den su derechi di reakshoná indigná. Bo mester ta konsiente di e risikonan tambe ku bo ta kore na momento ku bo bisa Wincho algu asina. Bo mester por konosé Wincho un tiki pa bo por sa si kisas Wincho ta bai bira agresivo. Komo por hasi esei? Si bo sa por ehèmpel ku Wincho ta bai bira agresivo, ta konsehabel pa bo no hasi bo so. Pasobra ku. Mi otro sinter bisiña na bin para na den kas. No, mi ta mi ta kere bisiña no, pero hende di konfiansa di bosnan tur dos. Lo ta great pa Micho tambe ku e ta un persona di konfiansa pa e tambe ku bo por tin pa sostené bo den esei. Dus depende kiko e situashon ta i ken ta e otro persona, bo por prepará e esenario ku bo ta bai bisa e e bèrdat den dje. Miedu no mester ta motibu pa. Bo no bisa e bèrdat, pasobra, ya, manera nan ta bisa, bèrdat semper ta sali na kla. I tambe ta fèr pa, tantu pa bo mes, pa bo mes konsenshi i pa e otro hende pa bo, pa bo papia e bèrdat. Importante ta den e kaso aki ku bo ta bisa tur kos. No bisa mitar bèrdat. Anto wanta mitar pa un otro un okashon. Dikon? Sigur si bo tin intenshon òf si bo tin e deseo pa e relashon sigui i pa bo bo traha riba e relashon, ta bon pa bo bisa tur bèrdat en e. Pero awor si bo haña chèns di kabe bisa, bo a kabe bisa nèt un pida, bo tin un falta tres mas, bo no haña chèns di bisa e promé. Kos a kaba na mal Bo òrdu tin aki. ku buska un manera pa bo bisa tur kos. Dikon? Pasobra ora bo bisa e promé pida so, ta keda un pida mas, ta keda un sekreto mas. Ku sea abo ta bis'é òf un otro hende por bis'é, anto ku na momento ku bo bin ku e di dos pida di bèrdat, ta puntra kuantu kos mas tin. Dus bo no ta yuda e rekuperashon di konfiansa na momento ku bo no bisa tur e bèrdat un bisa. Kada bes ku sali un pida bèrdat mas, ta motibu pa e otro persona pensa kiko mas tin. Dus esei ta e promé kos ku bo tin ku evitá. Purba bisa tur kos un bisa. Na momento ku nos ta papia ora di ban rekuperá e relashon, ta hopi importante pa permití e persona puntra tur lokual ku e ke puntra promé ku bo kuminsá traha riba e relashon. Bo no por kuminsá traha bèk riba e relashon sin. Si tin duda. Si tin duda. Bo mester duna e persona oportunidat pa puntra tur lokual ku e ke puntra. Ta hopi great pa por hasi esaki huntu ku un terapeuta, huntu ku un profeshonal. Dikon? Pasobra hende por kai tambe den e ròl di keda puntra sin dal e siguiente stap. Dus mester tin espasio pa puntra. Pero esaki mester sosodé di un manera así responsabel, pasobra ku si no e hende ta keda puntra pa resto di su bida i e ta keda tilda e otro di ta bo a gaña, ta bo a hasi kiko, ta bo a hasi kiko. Anto bo ta e otro tambe por kis pa bisa oke si ta mi, ta mi, ta mi, keda den un relashon ku no ta benefisiá ni esun ni e otro. Awor, Irodis, ta hopi fásil papia. Sigur, ora bo tin un sekreto, mayoria bia tin bo ta inter bo dia ta pensa ta kon bo ta e bisa, pero mi sa tambe ku pa mas pa hende hòmber ta hopi mas difísil, fuera ku nan mes no ta gusta komuniká òf no sa kon pa komuniká hopi fásil. Awor bo ta den un situashon ku bo tin ku komuniká un sekreto ku bo sa ku e output no ta bai ta fásil at all. Kon un hende hòmber por prepará su mes pa e por yega na Papia algu riba e nivel ei, ku un sekreto ku bo sa ku por ta por lead na kaba un relashon. Mi ta kere e ta hopi importante pa esaki wòrdu guiá di dor di motivashon interno. Dus e por ta zona kòrt dor de bògt lokal ku mi ta bai bisa, pero e no ta otro ku esei. Komo hende, hende hòmber òf hende muhé, bo tin ku tuma bo responsabilidat di lokual ku bo a hasi. Niun hende no por husga bo pa lokual ku bo a hasi, dus niun hende no por bisa e e den kaso di ban bisa ku ta Wincho ta esun ku a faya, e e Wincho no mester a hasi e kos ei òf Wincho ta un desgrasiado pa hasi el'e, pasobra e situashon di e. Di den cual e cos a sosode nos Dios no sabi cu luho y detaye. Pero si Mincho tin cu tuma responsabilidad pa locual cu el a haci, anto busca e motivacion interno pa bisa ok, mi a haci esaki, mi no ke keda biba den e mentira aki, mi ke duna Swinda e balor di Bis'el e lokual ku a pasa i dun'el e opshon pa disidí whether or not e ta sigui ku mi den e relashon aki, nos ta sigui lucha pa e relashon aki. Anto, hasiendo esei, ami ta bai hasi todo por todo den mi alkanse pa di bèrdat logra esaki. Dus e ta kuminsá ku lokual ku abo mes ke pa bo mes, pa bo relashon i pa e otro persona. Esei mester ta bo punto di motivashon pa bisa, Mi ta bai bisa e bèrdat. Anto, e parti di komunikashon en bèrdat no semper esun di mas fásil se ke hende hòmbernan. Bo por buska un persona di konfiansa pa bo por kòmbersá e situashon kuné. Anto, tende bèk kon bo por trese esaki di un manera mas trankil posibel pa suyo. Mira dies nos ta bai un break chikitu enton mi ta bin puntra bo un par di otro kos. Dies nos ta bek. Mi sa di hopi hende muhé ku ta ègt hou bij doshé. Ora ku e situashon bira asina grandi kaminda konfiansa ku ta kos asina fundamental pa un relashon wòrdu kibrá, e reparashon ta muchu mas largu. Hey Studio 24 Lover, nos ta riba e tópiko interesante di sekreto den pareha. Oké, awor Irodis, um, Wincho a bisa bèrdat. Tabata duru, tabata un kos inkreibelmente ferfelu, pero Wincho a aseptá ku e tabata infiel na su kasá. Bo ta tende kos ei ta pasa, bo ta mira ku parehanan ta go on, pero bo no ta ripará ku mayoria bia e Wincho ta bisa sí, pero e e e señora ta kada bes ta tira kos den mi kara bèk. Ke men nos a pasa dor di kos, m'a pidi sòri, m'a pidi hopi sòri, m'a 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 kambia asta mi manera di mira kos, di di atendé ta kas trabou i tòg ta keda tira e e fayo ei konstantemente den mi kara. Ora ta mami bo no a bisa nada tòg? Wak, bo tin ku wak un tiki mas promé ku e bisamentu. Hopi bia e bisamentu no ta sosodé mesora. No. Dus, manera mi a bisa den e promé parti, e hende muhé tin e gut feeling, e tin e, e ta mira ku tin algu ta sosodé fuera di lo usual. E ta kuestioná. Tin hende muhé ta kuestioná mesora, tin hende muhé ta, mi sa di hopi hende muhé ku ta ègt hou bij doshé. Sí, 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 mi sa di hende nan ku ta Señores, hou esei bij tabata un tak, doshé no? ku tur sort di prueba, ke meni nan ta asina friu na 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 emoshon ku nan a wak un message, nan a wak mail, nan a mira bo tal kaminda tal ora nan a saka potret ku no ta gezond, e lokual mi ta bisando no ta Pasobra no mi ta ke meni gezond, bo ta bo ta un pero mi sa di hende nan ku ta hasi koi Anto si mi hinka ta nan tur bin ku den un feit. buki, anto bisa bo alsjeblieft ku e bo kosnan pa bo bai. Anto that's it. Sí, paso e mi ta kere e ta traha pa un te komo un terapia pa nan mes tambe pa nan detach kada bes ku nan haña un kos nobo tuma distansia. Anto ora nan ta kla nan ta bisa bo te aki no mas. Pero biniendo bek hopi bia esun ku ta bisa mesora ku ta mayoria di kaso ta bisa mesora ey tin un kos ku no ku ta pasando kiko ta pasando. Hende hòmber tin ku òf e otro persona tin ku gaña si e no ke bisa bèrdat. Dus banda di e sekreto ta bin mentira. Es eenmaal, anto esei ta e e e e e valkuil grandi, eenmaal bo kuminsá gaña, bo ta sigui gaña. Dus bo ta kuminsá gaña, no, ku wega ta idea bo tin, nada no ta pasando, kiko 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 kiko, oke bo. E hende muhé ta semper ta bai un stap mas leu. E ta bisa bo por ehèmpel, oke, dami wak bo telefòn. Ta bin bin delete deletmento di kos. Bo ta tene e telefòn, tin nada den e telefòn, ta sigui. El a mira bo òf un hende bin bis'é ku nan a mira bo tal kaminda ku tal hende. Bo tin ku gaña ku ta un business meeting òf no ta bèrdat. Ke meni ta bai bin mentira riba mentira riba mentira riba mentira. Anto tur esakinan ta bira sekretonan ku. Manera mi a bisa awor, ora bo cuminsa bisa, bo primer bo no ta kere corda tur e cune. Pa bo bisa, anto tal dia tambe si ta ta cu cu Juanita mi ta ta, anto si tal dia tambe mi ta ta cune, anto si tal dia cu bo a bisa mi tal cos ta cune mi ta ta. Pero e problema ta cu e muhe ta corda, E anto muhe abo si si no ta ta corda corda. tur. Anto einan bo ta bai haña e no bisamentu di tur e bèrdatnan ku ta bin redundá den anto kiko mas tin, anto kiko mas tin, anto kiko mas tin, anto kiko mas bo a gaña, anto kiko mas bo a gaña. Na momentu ku bo bisa ta hopi konsehabel pa bo bai un un Brug? terapeuta. No, no bai brug. No, no bai brug. Ta hopi konsehá pa bo bai un terapeuta di pareha. Un sikólogo, un hende pa yuda bosnan sali for di e situashon pasobra e persona ku a wòrdu gañá ta hopi emoshonalmente hopi di hopi in de war. Pasobra e stima bo ke tu bai, el a haña un motibu ku eigenlijk si e pordoná bo tin ora hopi bia bo ta pensa Si mi pordoná bo, mi no stima mi mes. Bo ta bai haña bo ku otro emoshonnan ta bin ariba ku no, mi ta bai para pa mi mes. Mi por pordoná e hòmber ki os aki. Ta ra, ra. Dus ma hopi emoshon ta bin huntu. Bo por haña bo ku momentunan ku bo ta bisa no, bo sa e mihó kos ku mi hasi ta gewoon pordoná, lubidá, move on. Otro momentunan kos ta bin ariba atrobe. Te asta ora ku bo bisa bo ta den un proseso di terapia. Ta importante pa keda konsiente ku e sintimentu negativo ei, e sintimentu mahos ei ta bini ariba kada bes. Anto di esun banda, dus di e persona ku a gaña, mester tin e komprondementu ku ei e koki ta un proseso, mi tin ku tene un par di bia lokual ku mi a hasi, mi tin ku soportá, ban bisa, emotional breakdowns ratu ratu, pero esakinan di nan turno tambe tin ku bira ménos. Dus e otro persona, esun ku a wòrdu gañá, Tin ku let it go somewhere. Tin ku let it go somewhere along the way. E tin ku kis na dado momento pa bisa, ok, e persona aki a duna mi sufisiente motibu pa kere ku el a stòp ku e e punto hopi krusial den e totalidat aki, e kontakto ku e otro persona mester stòp, mester stòp. Si no, no no even kuminsá pa restorá bo bo relashon pasobra miéntras ku e otro persona t'ei, kòrda bon e gut feeling tambe ta keda t'ei, anto hende ta keda ku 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 falta di trust, falta di konfiansa. Dus na momento ku e hende a stòp kontakto, el a mustra bo ku e ke traha riba e relashon, na su manera kon e ta trata bo, na èkstra atenshon ku e ta duna bo, na promesanan ku e ta hasi bo, Ta yega un momento ku bo tambe tin ku bai bèk serka bo mes i puntra, oke, mi ke sigui ki kos aki? Mi ke drenta bèk e persona aki, dun'é tur di mi? Anto mi ta bisa mi mi klientenan semper hopi eerlijk, ku e risiko ku algu otro kisas ta bai rubes. Pasobra ku e ta un eskoho ku bo mester hasi sin florie, sin bisa awor ki si nada no ta bai pasa, awor si nos bida ta bai ta bon pa semper. No, bo tin ku tuma e e e e desishon hopi konsiente, mi ta dispuesto na bai purba atrobe ku e persona aki, e persona aki ta de moeite waard, e relashon aki ta de moeite waard pa mi bai purba atrobe. Anto ta hopi importante ora pa wak tambe na unda kosnan a bai robes. Manera bo a bisa den bo ehèmpel, Suina tabata sinti ya kaba un un tempu Wincho tabata distante. Hopi bia ora yunan nase e dinámika den kas ta kambia. Wow, Por ta nos sí, tabata sigur. bai sali tur djabièrnè gezellig tene e e e vlam sende. Awor aki tin yu así no ta no ta sosodé asina fásil mas. Nos no ta konsiente bezig kuné, nos no ta wak kiko otro nos tin ku hasi pa replasá e djabièrnè tardi ku nos tabata sali bai kome un ijsje ei, por ehèmpel. Dus tin mas life events ku ta sosodé, malesa den famia, pèrdida di un ser kerí, trabou nobo, tin diferente life events ku por pone ku e dinámika den e relashon ta kambia. Ta bin distansia inkonsientemente ku ta krea espasio pa otro kosnan sosodé. Na momento ku bo kis pa bisa, No, e e persona aki ta de moeite waard, e relashon aki ta de moeite waard, mi ta bai sigui, bo tin ku traha pa yega na un punto ku bo ta bisa, Mi no ta papia mas over di e lokual ku a pasa ei. Papia di dje kada bes ta trese un, ba misa si ba dal dos stap dilanti bo ta dal sikiera un Un pa stap tras. bek pa tras. Dus kada bes ku bo papia di e kos, bo ta afektá e relashon. Entonces bo tin ku bai hasi un eskoho pa bo mes. Mi ta bai hinka e forsa i energia pa desaroyá algu, pa traha riba un relashon ku mi mes ta kibra tur dia dor di rekordá e hende riba lokual ku el a hasi? Òf mi ta bai purba tur dia di nobo pa pensa ménos riba lokual ku a pasa pasobra mi a tuma un desishon di awe padilanti. Anto di awe padilanti kada bes ku e feeling ei bin na mi na mi mente òf na mi e feeling ei bin na mi kurason òf e e pensamentu bin na mi mente, mi ta deal kuné anto mi ta let it go. Anto asina tiki tiki por ta awe bo ta papia di dje tur dia, aki tres siman bo ta papia di dje un bia pa dia, aki dos siman bo ta papia di dje un bia pa siman. Anto asina e tin ku bira ménos pa bo tambe duna bo mes espasio pa biba. Pasobra ki ki bal keda ku un hende anto kada bes bo ta tira na su kara algu, kada bes tin Momentonan ménos dushi pa den e relashon pa algu ku a pasa, por ta un aña pasá, dos aña pasá, tres aña I pasá. konhuntamente nos a skohe ku nos ta sigui badilanti. Korekto. Te men nos tin ku let it go somewhere. Korekto. Yes. Ok, Irodis, pa un persona ku lo tin gana di tuma kontakto ku bo mirando e topiko di di relashon ta asina intenso, ta unlimited i tin diferente problematika i issues ku un relashon por ta kon ku pasando den dje. Tin un manera ku hendenan por pasa over de drempel di bin serka un terapeuta pasobra hopi bia tin mi bisa no bo sa mi ta bin konta mi kosnan òf bo ta kere ku por ta no tin solushon òf bo ta bisa e no bo sa nos ta nos ta wak kon nos ta solushoná e kos aki. Tin un manera ku bo ta bisa ku un hende por pasa over di e vrees di bini serka un terapista? Wak, bo a menshoná tur e motibunan dikon un hende òf e motibunan sigur den nos komunidat dikon un hende no ta yega serka un terapista. Nos ta kere ku nos mes por, nos no ta konta hende nos kosnan, nos ta wak kon nos ta hasi pa nos mes solushoná. Anto mi ta puntra, mi lo ke puntra kada persona, Has it been working for you? Dor di solushoná tur kos bo mes, bo a yega na solushonnan di bèrdat. Tin hende ku a sigui den relashon, pero ku e relashon no ta sano, pasobra ku esun ku a wòrdu gañá ketu bai ta tira kos na kara òf ketu bai ta chantagiá òf ta manipulá ku e kos ku a pasa ei. Anto mi ta bisa semper bo por hou e vol un luna, dos luna, tres luna, dos, tres aña mes, pero bo no por hou e vol pa semper. So nos tur ke wòrdu stimá den nos totalidat. Nos no no ke wòrdu stimá ku restrinshon pa algu ku nos a hasi. Pa malu ku bo por a hasi, nos tur ta meresé un fair second chance, un second chance kompleto. Anto e pregunta ta puntra bo mes si el a bin ta ta wèrk pa bo dor di hasiel bo mes. Al gou bo ta mira ku esei no a no ta wèrk. Pasobra tin hopi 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 emoshon hungando ròl huntu den un persona so na e mes momento ei, laat staan dos persona. Anto ora bo kue tambe otro aspektonan kultural ku nos a bin ta kustumbrá kuné, kon komuniká, kiko komuniká, kon atendé, bo ta mira ku bo mester di un yudansa. Den e kaso ku nos a papia over di ora ku algu asina grandi pasa manera infidelidat, pero mi ta konsehá tur hende semper no warda te ora yega inana. Fi ora ku bo a kuminsá ripará kaba ku ey, Mi no ta sinti konekshon manera tabata. Mi ta stima hende, pero e vlindertjesnan ku ta tin no tin mas. Hisa e telefòn, yama mi. Nos por ta den por ta tres, sinku seshon, bo sa ta bèk bai òf. Pero ora bo warda, ora ku e situashon bira asina grandi kaminda konfiansa ku ta kos asina fundamental pa un relashon wòrdu kibrá, E reparashon ta mucho mas largu. No ta imposibel, mi ta bisa semper, depende kada situashon. No ta per definisi ora un hende bai vreemd, bo ta bisa ta final di e relashon, pero e rekuperashon ta hopi mas largu si. Irodis, danki pa tur e informashon ku bo a kompartí ku nos awe. I nos ta warda bo next time pa bo bin sinta ku nos atrobe i kompartí mas di bo eksperiensia, di bo ekspertisio i kon pa yuda nos pa ta Mas feliz den un relashon. Danki Zuleika, mi ta look forward pa esaki. Yes, Symphony for Lover, ta spera ku e informashon aki tabata valido pa bo i nos ta topa otro siman ku un otro programa interesante aki den Studio 24.